mga kalablab, ato ta karon sa Pikas Barangay at misa ako ang magulang kay birthday pud niya karon, so nami gaming gasa sobra sa among gisalay diri amo siyang dadaan. So, ato na ta, ato ta sa Taytay Badyan. Asa ta? Yes mga kalablab. So adto mi sa kuan, Pikas Barangay. Talayong man ni dire. So sa Pikas sa Taytay, na dito ako magulang nagpuyo. So ato mi karon dito kay gitawagan man niya kay birthday ko niya karon, magpakanta siya og happy birthday. So sa karon mga kalablab sa kay naming motor ya, dagan kay mi o tanawa. Wala kinabuhi dire sa pizza. Salo-salo motor. Ay. I'm a sinner, but you're no saint. There's no winner but twisted complaints. So now you got someone else's shoulder to remind you that our love is over. I'm going crazy, I need some saving. These echoes got me falling on the ground. I'm going crazy, I miss you, baby. These echoes got me falling on the ground. Who is perfect? 'Cause I'm not. Slamming doors, screaming loud. It was beautiful, falling for Sakay namin tricycle paingon sa Taytay. till it got So sakay namin tricycle. worse. Yesterday got me going Ato yung crazy, surprise na JK. just like the day before. I can't rely on myself anymore. I'm going crazy, I need some saving. These echoes got me falling on the ground. I'm going crazy, I miss you, baby. These echoes got me falling. Anita Ramia. Anita. Balaya atong naigaman. Here I am. Sulod. Sa mga kalablab na namin dire, nabot kami sa balay sa magulang niya. Mo ni itsura sa akong pagumang. Ay no. Ay, ikat na kayo kung pagumang sa may lipstick. Ay manay. Ayo, happy birthday. Happy birthday! Naman na akong igsoon mga kalablab. Mali pinakaniwan akong igsoon. Puri buyag. Kila na edad ni mo ron? 26. Asin sa nagpurma mga kalablab. Nagluto na gini ka. Hi. Ila, hi kalablab. Hi, Lalam. Panganak pagdaghan lablab. Tawa rin ma. On the ground.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, te! Wish! Pa ngayon, may lawas. Ako pagkusuman to. Yay! Mana? Og sa dihang nagabihan namig pa uli. Mga kalablaw, nagabinan na gikan mi sa Taytay. Ito bang Pikas kuno ng Barangay. kuan? Yeah. Nagbaklay mi paingon sa ila kalablaw Jess. Napay pag-abot na mo kay Alangan magmuadto ta dito na balik dayon may sad mi. Asa ning dalan? Ako yung nalubi na yamat. Abo. Muna yung view padong uli sa mo. Hello. Asang dalan? Nahubog pag inis lablab Jess kay inom og tuba. Kuya man. Hi, love love. Hala ka. Ay, asa ko. Nagabiag pa uli. Sig pangumbira pa mo. Ay, bilanggo. It's 5:50 something and I feel so empty inside. The sun is going